Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, seh me paksana kita ndengkehken Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas minggu enda. Ope si e, mari ras lebe kita ertoto. O Jahwe, o Dibata kami si badia si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Bapa, i bas lias perkuah ateNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda iteruhkenNdu kami i bas mejuah-juah. Bujur Tuhan, i bas perkeleng ateNdu si tetap engkawali kami e. E maka seh ka me paksana ate kami ndengkehken KataNdu si badia, erpalasken KataNdu si badia i bas wari Minggu enda. Urasi kemahenNdu, ajari kemahenNdu, pakeken kemahenNdu, gelah Kesah Si BadiaNdulah si ngkuasai kemahenNdu, gelah KataNdu si ituriken kemahenNdu i bas wari enda pe jadi pergegeh man kami sada persada, gelah reh metunggungna kami tetap igelari sebagai anak-anakNdu. Ngerana Kam, o Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas padan si ndekah nari, e mekap i bas Kitap Bilangen pasal 15 ayat 17 seh kari ku bas ayat 21. Kuogeken nina katana bagenda. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iseratken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga irik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh i jenda kata enda. Selamat wari Minggu, mejuah-juah, salom lebe man banta kerina. Bage pe salam ate metedeh man bandu kerina. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, kuakap enggo radu ras kita meteh. Wari Minggu enda me situhuna GBKP bengket ku bas Minggu Kerja Rani. Radu ras kita meteh maka kerja rani e ilakoken i tengah-tengah gerejanta GBKP setahun sekali. Janah kerja rani e situhuna labo ilitken bage-bage saja i bas GBKP enda, melainken kerja rani ningen e ndai pe situhuna kai si tertulis i bas Pustaka Si Badia, em situhuna iangkat guna jadi sada aturen ka i tengah-tengah gereja GBKP si arus ilakoken kerina belang-belang GBKP i tengah-tengah doni enda. Erkiteken si e turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, kita patut ngataken bujur man Tuhan, sebab maka banci pe kita ngelakoken kerja rani, e me erkite-kiteken si gejapken kuga Tuhan si masu-masu pendahinta. Banci jadi nungkun i bas kam, "Uga nge enda kami i bas masa Covid enda? Lanai kal kap lit uang masuk kami bagi si enggo-enggona." Banci jadi bage penungkunenndu, wajar. Tapi perlu kuakap sieteh radu ras. Pendahin e biasana sesuatu si banci mereken penampat man banta. Atau i bas arti si deban, pendahin ningen e ndai e mekap bekasta engkais gelah banci sidatken nakan. E maka, kai pe bentuk pendahinta, situhuna Em pe termasuk gambaren si man peraninta i bas ulihna. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan, labo berarti kalak si ku juma bagi perjuma saja nge ngenca si patut i bas ngelakoken kerja rani enda. Namun kerina kita, kai pe profesinta, kai pe pendahinta, si kerinana merupaken dahinta, janah i je nari me ituntut Tuhan, gelah banci sisehken kerja raninta nandangi Dibata. E maka cukup menarik kuakap sekali enda, ibabai kita ku bas sada tema si meherga kal nina, persembahen khusus man Tuhan. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, la lit situhuna agama, la lit situhuna keyakinen i bas doni enda si la lit gambaren persembahenna. Sebab engkai? Bicara sinen pe rikutken Pustaka Si Badia. Mulai kenca manusia ndabuh ku bas dosa, e me kap kenca Adam ras Hawa ipelawes i bas Taman Firdaus nari, e maka seh ku bas anakna Kain ras Abil, je me mulai lit persembahen, je me mulai lit kalak ersembah man Tuhan. Bage ka pe situhuna adi sinen i bas agama pemena. Nai pe kalak Karo situhuna yakin bahwa lit nge situhuna, adi istilahna begu jabu si ianggap e usur sebagai si ngarak-ngarak si njagai keluarga e. E maka dikuna lit wari-wari mehuli. Bahkan dikuna nggeleh manuk ia, ntah pangan ntabeh, lit usur bagian-bagian khusus i bas si igelehna e. Pangan ntabeh e, si tamana ku bas mangkok ntah pe piring, si icibalkenna i babo lemari. Nina kata bana, "Enda kubereken jadi pangan begu jabungku si njaga-njagai aku." Alu kata si deban, mungkin penggelaren nge enda berbeda, namun si jelas lit kerinana agama-agama ntah pe keyakinen i bas doni enda si ngelakoken lit penembahenna, lit si ipersembahkenna. E maka, adi ercakap kita menyangkut masalah persembahen, la banci lang kepeken kita ibabai ku bas arti ersembah. Ersembah, kuakap radu ras kita meteh, e situhuna sada kata kerja, si memang menyatakan sada rasa hormatta nandangi kai si isembah kita e. Erkiteken si e, lit situhuna i je sada keyakinenta bahwa si isembah kita e ndauh belinen, ndauh erkuasan kasangken kita, bahkan si ngasup njagai kita, si ngasup mereken si mehuli ku bas kegeluhenta. E biasana. Ban si e maka silakoken penembahen. Jadi, i bas erti penembahen ningen e, lit kepeken i je iikuti gambaren persembahenta. Tentu persembahen ningen e di e, e me kap kai kin situhuna si ipindo, si isembah kita e. Kai si ipindona? Adi nai khususna i bas kalak Jahudi, enda i bas Pustaka Si Badia i bas Imamat usur ikataken maka kalak Jahudi e harus maba persembahen baik lembu jenggina, baik biri-biri, baik kambing, bahkan lit nge deba asuh-asuh si deban bagi perik nderapati, ndukur ras si debanna. Em situhuna si ibaba jadi persembahen nandangi Dibata si isembahna e. Bahkan Pustaka Si Badia ngatakenca, persembahen si mehuli si isehken kalak si ersembah e, nina, bauna merim ianggeh Dibata. Merim ianggeh Dibata. Sekali enda adi sihubungken ku bas khotbahta turang senina. Kepeken i bas Bilangen pasal 15, si ndai enggo iogeken mulai ayat 17 seh 21. Enda situhuna suasana bangsa Israel i bas ndarat i negeri Mesir nari ku taneh Kanaan, asum ia enggo seh i bas sada gurun pasir Paran, Jem si tuhuna ibelasken Dibata man Musa, kuga kin harusna bangsa enda adi kune pagi seh i taneh Kanaan, taneh perpadanen e. Maka nina, la banci lang kalak enda mengutamaken Dibata i bas kegeluhenna. Secara khusus ndai ikatakenna, adi kune pagi kalak enda panen, bagelah kataken rani, rebahan pangan-pangan i bas ulih jumana e nari, arus la banci lang ipersembahkenna lebe man Dibata bagin-bagin si khusus, e maka enggo banci inikmatina. Engkai maka bage? Engkai maka bage? Kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan. Adi sinen i bas Pustaka Si Badia, kalak Israel asum tading i negeri Mesir, si tuhuna la pernah sekali pe banci kalak enda diskusi masalah politik. La lit waktu kalak enda si tuhuna ibereken gelah banci erlajar masalah bela diri. Ras la banci memang sitik pe pergeraken-pergeraken bangsa enda guna berpolitik ntah pe erbahan sada keributen-keributen guna banci kalak enda bebas. Sangat, sangat, sangat dilarang. Secara khusus si tuhuna dahin kalak enda e me kap pekerja paksa. Adi bage akapndu, lit nge akapndu kalak enda beluh i bas erperang? Lang. Lit nge dage akapndu kalak enda beluh i bas berpolitik? Lang. Tapi turang senina i bas kekelengen Tuhan, asum kalak enda si tuhuna i bas perdalanen teridah kepeken Dibata si nampatisa. Bahken arah kai si ikataken Dibata ndai kerna mereken persembahen man Tuhan, khususna arah pangan si ipanken kalak enda, dikune kalak enda pagi enggo seh, e si tuhuna sada njabinisa bahwa enggo lit si tuhuna i je sada padan Dibata bahwa kalak enda pasti seh. Kalak enda pasti ngkuasaisa. Anem pe la lit gegeh kalak enda, perbahan enggo si tuhuna Dibata leben ngerana bage, kepeken turang senina, Dibata jine me kepeken si arah lebe erperang. Dibata jine nge kepeken si arah lebe si ncidahken kuasana naluken kerina musuh. E maka bangsa enda anem pe sada gambaren bangsa yang lemah, tapi erkiteken kuasa Dibata, belinen, hebaten, bahkan lebih pintar, lebih pandai, lebih erkuasa kasangken bangsa-bangsa si enggo leben ngiani taneh perpadanen ndube. E maka si tuhuna sebagai ucapan syukur kalak enda me isehkenna pengataken bujurna alu nehken kerja rani. Jelas kal i bas khotbahta ndai ikatakenna. Nina i bas ayat 19, "Adi pangan si isikapkenndu, iasilkenndu i je ipan, la banci la iserapkenndu, deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan." Jadi pemere si khusus man Tuhan. Enggo padan Dibata, ya. Em si tuhuna si iadopsi GBKP. Maka kerina kita wajib, kai pe pendahinta, sebagai tanda kita ngergaken Dibata si enggo masu-masu kita e. Sebagai bukti bahwa sigejapken Dibata e si tuhuna, si enggo ncukupi kerina kebutuhen kegeluhenta. Em si tuhuna si cidahken i bas kerja rani. Artina bahwa i bas kerja rani e, la lit i je unsur paksaan. E maka adi siukuri kal pelaksanaan kerja raninta i bas tahun-tahun si enggo lewat, uga nge akapndu? Enggo me akapndu payo? Lit kalak maba kerja ranina, terjeng sada tanda nggaluh ngenca. E kin ngenca akapndu banci terserapkenca i bas sada tahun si mbarenda? Lit kalak maba kerja ranina, terjeng sekian ribu rupiah ngenca. E kal kin ngenca idatkenna arah pasu-pasu Dibata i bas sada tahun si lewat? La kin lah ndia teridah i je pelaksanaan kerja rani e, e enggo gelah-gelah saja, formalitas saja, lanai lit je nilai-nilai kinitekenna. Sebab turang senina, sitik dah kam perlu siukuri. Aku menarik kal kuakap situhuna menyangkut masalah tema enda. Bagi ndai enggo kukataken, persembahan khusus man Tuhan. Ndai lebe enggo kukataken, persembahan ningen e lit ia hubungenna ras ersembah. Lit hubungenna. Kepeken, adi ndai enggo kukataken kenca manusia ndabuh ku bas dosa, ipelawes me Adam ras Hawa i bas Taman Firdaus nari, lanai ersekutu ras Dibata, kepeken ersembah e me dalan-dalanna mulihken gelah manusia ndai banci ipersekutuken ras Dibata. Em arah ersembah e. I bas erti ersembah e teridah ka kepeken buah ia ersembah e ibabana persembahenna. E maka, kasa kai kalak situhuna si ersembah ku Tuhan, e berarti kalak si merhat ipelimbarui hubungenna ras Dibata. Ingat ya, kalak si nggit ersembah man Tuhan, e kalak si nggit ipelimbarui hubungenna mulihi ras Tuhan. Sebalikna, kalak si la nggit ersembah, e sama sekali situhuna la merhat sitik pe situhuna kegeluhenna enda ipelimbarui Dibata. Awas, kalak-kalak si bage situhuna, pang aku ngatakenca, la layak i bas kerajaan surga. Bagem kita ibabai turang senina. Bagem kita ibabai sekali enda. I bas kita ersembah, ras sicidahken situhuna buah persembahenta e, i bas kerja raninta, jem situhuna teruji, kuga kinitekenndu. Lit sada nari situhuna. Kepeken i bas belin kitikna kita nehken kerja rani e, kepeken teruji belin kitikna ka kinitekenta. Kuluhi ya. Belin kitikna kam nehken nilai persembahan kerja ranindu e. Je teruji situhuna, uga ka belin kitikna kinitekenndu nandangi Tuhan. E maka cuba sirenungken. Bahkan adi sinundai i bas pengogen, i bas Roma pasal 12 ayat 1 ras 2. Kepeken persembahan si mehergana kal ningen e nina Paulus, tubuhndu e, kulandu e, kulanta enda me situhuna persembahan si mehergana kal man Tuhan. Kepeken adi enggo tubuhta enda, kulanta enda jadi sada persembahan si meherga man Tuhan, kerina i bas perlagu langkahta pe teridah. E maka dahndu bagi ndai singetken. Lagu langkahta pe teridah mehuli perbahan kita enda enggo ipersembahken untuk Tuhan. Teridah ka pe buahna reh kita ku Tuhan alu meriah ukur, sibaba ka persembahan kerja raninta alu meriah ukur, alu pengharapen, tek kita segala sesuatuna Dibata enggo ngaturken si mehuli man banta. E perlu sijaga. Sak megati kinata i tengah-tengah gerejanta GBKP. Aku si kuidah. Enggo sakit kalakna. Baba ku Penang, enggo melala keri i Penang. Ratusen juta. E maka mulih. Maka banna persembahan pengataken bujur. Persembahan pengataken bujur i bas si anu nari. Erkiteken enggo malem pinakitna. Kasenda, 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 nina. Bayangken min. Enggo melala keri, e maka bereken persembahan pengataken bujur. Tapi tertuktuk pe lang nahena, tertuktuk pe lang nahendu, terpiluk pe lang matandu, rugi megati siakap e nehken pengataken bujurta man Tuhan. Uga nge kapndu kita e. La kin lah kari tempa-tempa arah e. Uga Dibata mengetok kita, uga Dibata ngajarken kita alu pereh penakit man banta. E jaga kal turang senina, jaga. E maka marilah, sekali enda kita erlajar, Rikutken Kata Dibata, nyataken dage bahwa kam kalak si erkemalangen man Tuhan. Nyataken dage i bas kegeluhenndu, kam kalak si tuhu-tuhu ngucapken perkuah ate Tuhan. Alu sada keriahen kam nehken persembahen kerja ranindu. Mari sicidahken. E maka tek aku turang senina. La lit sada pe si tuhuna kita adina payolah pemahamenta belinna kerna keleng ate Tuhan man banta. Mungkin sada tandan nggaluh e enggo kitiksa si tuhuna sibereken man Tuhan. Enggo kitiksa e. Sentabi, mungkin banci jadi bicara nilai nominalna 50.000, 100.000, e tah enggo mi kitiksa si tuhuna sibereken man Tuhan. Sebab e penghasilan dalam 1 tahun. E maka cubaken, mari renungken kata enda. Yakin kita. Kai si isuan manusia e kam turah nina Pustaka Si Badia. Ras dikune kita mengutamaken kai si ituntut Tuhan i bas kegeluhenta. Yakinlah kamu. Kita enda pe lit perbage dina. Adi usur kita iinget kalak, usur kita iperhatiken kalak, usur kita ibereken kalak si mehuli man banta, pasti la banci lang. Kai pe si tuhuna sura-sura kalak si erdiate man banta ndai, sedapat mungkin pasti siupayaken sibereken mehuli man bana. E secara manusia ya, tek kita Tuhan e lebih kasangken si e. Yakin, Tuhan sumber berkat man banta kerina. Bahkan yakin kita, adi kita mehuli nandangi Tuhan, pasti la pernah ibahan Tuhan si la mehuli man banta. Yakinlah, Tuhan si masu-masu kita. Selamat kita ndalanken kerja raninta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu sitik si enggo ibegiken kami. Tanda kalak si ipilihNdu, teridah kepeken kuga hubungen mehulina man baNdu arah ersembah ras nehken persembahen. Bahan kami pe, Tuhan, ncidahken biak si bage rupana. Sebab arah e kepeken sada gambaren hubungen kami mulihi ipelimbarui, hubungen kami mulihi ipekena man Tuhan. Arah kami ersembah ras maba persembahen. Bahkan arah e pe teridah, kuga kin belinna kiniteken kami. Pasu-pasu kataNdu gelah turah i bas kami, gelah kami labo hanya sebatas megi-megi saja, melainkan kami sebagai pelaku firmanNdu, tek kami kuasa kataNdu e megegeh i bas kami, ras tek kami, di kami ndalanken ras mengutamaken Tuhan i bas kegeluhen kami, Dibata pe ertanggung jawab ras nehi kai si mehuli man kami kerinana. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, enggo reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin.